Basegeturwe ko babwatuka abana babo babe bakwirana ase chiskuru ase tamweye ya kabere kolengana ni kalenda ya masomo anaya ni gabere kago kwanwa n'umutenene bekanisa ya Holy Synagogue of All Nations Prophet Nyabuto Nyamora ukwana ni go Nyamora bo igo anyarire ko baga kuteba abana tibaboneti ko babagusirianga kikinde cyonsi yakogwatekana no konyorwa ko iguru wa chiskuru ase biganyare ko bagusegeta bayiguri banyare ko bakwena no burendi bwabo tambe ucyase abana kinga kibagendete amone kisemi cyabo. Igonteto wa advice yaba ibuli bonsi abale ase Kenya na gusiengima chinga kichoko iguru skuru chaikire ejana chinga ki tokwera abana baite skuru moibuli onde bwensi toga cho mwanaka ira umwane skuru asome in case to bwatie school fees gande skuru tabyo balimu tabyo mwalimu omanene goseka mati skuru timbwati besa ninchanya olenga kigete kiti ko mwana onabere skuru masomo na yengencho ira abana baite skuru basome barusiko na yo moibolia bono twale bidibyo wakisho mwana wo nwale school na neba na abana bande bale bakoirwe school baikanjira bakwa mama kolime na no moibuli no baroche mbali bago bati eiranga ngabana abuna bago kibwanyolera makolime tabyo mugambi tebise na nginanyo toba maeti tabi nyumba 10 abana mbara bagocha bage nyumba gete bachi ku watch this video wasichi film chitabwati mana abana butubwaterane basoe skuru in that way twakeiri obochambasi twakeiri obosali oborobonge tikanya saba seni na atakeire nainde omuhuro muya gosese mistengia gose tamwengia ya masomo asa abana baito abaiboli na balimu weikaba bwaterana na baiboli bwaterana na balimu